Helo! Fod diwrnod Sam Follant wedi bod ddoe, oeddech chi'n gwybod bod hi'n ddiwrnod cenedlaethol dwi'n caru sglodion? Hefyd? Hefyd, blwyddyn genedlaethol y datan. Potatoes! Diddorol. Ac yn sgil y dwy faith hynod yna, da ni wedi meddwl am gystadleuaeth fach fan hyn. Gystadleuaeth plico tato. Dau aelod dewr iawn o'r gynulleidfa fan hyn, Daniel a Helen. Diolch i chi'ch dau. Daniel, i ddechrau, fysa chdi'n dweud bod chdi'n blicio'r tatws? Wel, na, i fod yn onest, hwn i tro cyntaf i rioed blicio tatws. Leri, dwi'n teimlo dros da chdi. Pam allan ni beth wedi gael Helen? Ia, Helen. Sa i wedi dod i'r argle yma i golli? Helen. Cystadleuol, wyt ti yn plicio tato? Yndw. Arbennig Gwraig? Yndw. Fysa chdi'n dweud mai plicio tatws ydy dy betha di? Ia. O, dipyn o ddeud mawr. Matthew, hyderus felly. O, hydw, wel, ie. Ti'n un sy'n plicio tatws Yn yn y famser gegin? sbar weithiau. Ska fe rhywun funud Ie. sbar yn y dydd. Rhyw hobi bach. Wi wedi clywed bod Matthew yn dipyn o bliciwr. Licio'r. Leri Siôn! Reit! Mae yna funud ar y cloc, felly y mwyaf o dato y gorau yn amlwg, a mae'r amser yn cychwyn... nawr. Maen nhw'n mynd amdani. Edrychwch ar y canolbwyntio, mae Leri Siôn yn ei. Challenge difrifol. Difrifol. Iawn, fod bod mi siarad arall. Paid yn mynd rhaid mor. Come on! Hwn i glwad digon o anogaeth. Oh, come on, Daniel! Iawn, dod yn ywyd! Just i ti, mae'n Pa mor lan maen nhw'n goffo bod? Ddim lot o amser ar ôl, mae'r cloc yn tician. Oh my god! 3, 2, 1. Oh, sorry. O, ie, iawn. O, beth sy'n mynd ymlaen? O! Hei! Ho! Reit. Paid mesod am hato si, Hwna madam. fi'n credu. Yna, esgusodwch fi. Basech chi byth yn coginio tatyn yn edrych yn Oeddech chi beth gyntaf yn tatan fel na? Fi sy'n cael dewis pwy sydd i ennill. Mari, cofio'r tenor. Leri Siôn amdani!